Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour ozordi, Merkredi le 20 Septanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. Santez popiler Sheila Paul in mor ozordi apremidi apre en long maladi. Prezidan Wavel Ramkalawan i adres sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini kot in fer remarke ki i enportan ki bann pei reste angaze pour gard lape global. Se plito bann fermye ki zwenn zannimo kot lakour ki'n desann pour aste manze zannimo ki Departman Lagrikiltir in konmans vann a en pri abordab. Manm piblik i kapab enspekte e fer komanter lo plizyer sanzman ki'n annan dan plan proze redevlopman lotel Reef Anse Aux Pins. PUC i dir ki pe fer son mye pour ki dan 2 semenn i remet semen apartir La Passe ziska Linyon La Digue dan son kondisyon orizinal e i pe demann zabitan pour kontinyen pran prekosyon, sirtou pandan letan lapli. Nou pas lo bann detay. Sheila Paul, santez popiler e fiy defen santer Raymond Lebon, in mor ozordi apremidi. Sheila in dan lanmizik depi laz 17 an, kot in enterpret bokou sanson son papa, e avan son lanmor ozordi, i ti pe travay lo en nouvo album. Sheila, ki'n mor a laz 46 an, apre en long maladi, in kit deryer son de garson, i ti pe travay konman en lecturer kot Lakademi Tourizm. Mon propoz zot en ekstre enn son sanson. I annan bokou lanmizman dan lavi. Sakenn i swazir son kalite lanmizman. E lanmizman ki lamazorite nou i kontan. Lanmizik fodre pa les tonbe. Dir mwan sa ki ou le, mon nepli parey avan kan nou ti rankontre. Tou sa ki'n fer mwan mal pa pou efase, i pou plito vin mon lafors. Wi, dir mwan sa ki ou le, mon nepli parey avan kan nou ti rankontre. Tou sa ki'n fer mwan mal pa pou efase, i pou plito vin mon lafors. Prezidan Wavel Ramkalawan in adres sizyenm sesyon plenyer 78yenm Lasanble Nasyon Ini ozordi apremidi. Dan son diskour, Prezidan in fer remarke ki Nasyon Ini ti formen avek bi pour anpes bann konfli global, promouvwar korperasyon enternasyonal e mentenir lape e sekirite ant bann nasyon. I dir ki bann leson listwar i montre tre kler ki langazman pour korperasyon e dedikasyon signifikatif anver lape e sekirite global pour amelyor legzistans imen e anpes bann trazedi lepase. As the challenge to global peace, security and prosperity takes on new dimensions, the lessons of the past become even more relevant. The world stands at the brink, facing conflicts and wars and human-induced disasters, while countless people continue to struggle for a decent existence. Disunity and distrust threaten to paint a bleak future, void of hope and possibilities. Overcoming this predicament demands that we find common ground amidst division. As we gather here today at the 78th session of the United Nations General Assembly, we are confronted with the urgent need to rebuild trust and reignite global solidarity in order to accelerate action on the 2030 Agenda and its Sustainable Development Goals. Only through collective action can we achieve the vision of a better world for all. At the heart of our discussion lies the 2030 Agenda, a transformative blueprint for sustainable development. It serves as a roadmap to eradicate poverty, promote human rights, protect our planet, and ensure that no one is left behind. Yet, as we review our progress, it is evident that we are falling short of our targets, and the global pandemic has further exacerbated the challenges before us. Now more than ever, we must renew our commitment to the SDGs and take decisive action to fulfill our promises. We are lagging behind. At the midway point of Agenda 2030 for Sustainable Development, it is crucial that we accelerate our joint efforts to make transformative advancements on the SDGs. The latest SDG report paints a somber picture of lost progress or regression on over 30% of the targets, with vulnerable countries facing inequality, poverty, hunger, and environmental degradation. Addressing these imbalances and advancing the SDGs can only be achieved through collective action. To accelerate action on the SDGs, we must prioritize implementation at all levels. This necessitates the alignment of national policies, plans, and strategies with the objectives of the 2030 Agenda. It requires robust institutions capable of driving progress and delivering results. It demands innovative financing mechanisms, as well as increased investment in sustainable infrastructure, technology transfer, and capacity building. We must foster an enabling environment for entrepreneurship, innovation, and inclusive economic growth, while also addressing the root causes of inequality, poverty, and environmental degradation. E diskour an antye Prezidan ki'n fer kot Nasyon Ini pou pase demen dan News Extra. Prezidan Ramkalawan, ki pe asiste 70yenm Lasanble Zeneral Nasyon Ini, parey nou'n fer resorti, in fer kozri avek Prezidan Konsey Eropeen, Charles Michel, yer. Zot kozri in konsantre plizoumwen lo rapor klasman kot Sesel pa pe satisfe pour bann kriter ki Forum Mondyal lo Latransparans ek Lesanz Lenformasyon pour Zafer Taks i demande. Prezidan Ramkalawan in pandan son kozri avek Msye Michel souliny lenpak negativ ki sa rapor i annan lo Sesel, an kontan probabilite ki Sesel i ganny enkli lo blacklist Linyon Eropeen konman en pei ki pa korpere pour donn bann lenformasyon. In osi fer resorti lo plizyer bann reform kritik ki Sesel in angaz li ladan. In dir ki anmenmtan ki nou respekte pozisyon sa group ki met an revi, nou kont sa desizyon. Akoz i dir Sesel i krwar in fourni ase zistifikasyon pour tonm dan group pei ki fourni tou lenformasyon neseser. Sef Deta Seselwa in fer resorti ki Sesel in fer bokou reform, espesyalman an sa ki konsern lezislasyon dan bann size kle, pour asire ki kad lesanz lenformasyon i an plas, en keksoz ki sa rapor in fer resorti. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa bann lamannman lezislativ e administrativ in redwir posibilite ki bann keksoz parey i ariv ankor. Sepandan, in dir avek Msye Michel ki malgre ki nou'n servi tou mwayen pour remedye sa defayans e nou abilite pour demontre lefikasite bann reform, nou pe kontinyen ganny afekte dan en fason negativ lo nou klasman. Prezidan in dir avek Msye Michel ki Sesel i reste rezoli dan son langazman pour respekte bann standar enternasyonal lo latransparans an sa ki konsern taks e vin en partner efektiv dan lesanz lenformasyon an sa ki konsern taks. Prezidan Ramkalawan in azoute ki Sesel pe adres bann rekomandasyon sa rapor e in byen akeyir loportinite pour kontinyen diskisyon ek sekretarya e group ki travay lo kod kondwit an relasyon ek progre e plan daksyon pour satisfer tou bann kriter alavenir. Msye Michel in lo son kote reafirm sipor kontini Linyon Eropeen pour Sesel e son langazman pour rod bann solisyon. E in osi pran konsiderasyon bann konsern ki Prezidan Ramkalawan in met devan an sa ki konsern pozisyon Sesel. Pour lemoman, Sesel i ankor lo grey list Linyon Eropeen pour bann zirisdiksyon ki pa pe korpere lo size taks. Prosen revizyon par Linyon Eropeen lo sa lalis i sipoze fer an Oktob sa lannen. Prezidan Ramkalawan pe demande ki dimoun i zwenn ansanm konman en kominote pour siport sa lapel mondyal pour promouvwar lape e aret vyolans. Prezidan in fer sa lapel dan son mesaz pour mark Lazournen Enternasyonal pour Lape ki pe selebre demen, le 21 Septanm, anba tenm Aksyon pour Lape, nou lanbisyon pour lobzektif mondyal. In dir ki se atraver aksyon endividyel ki pou kapab viv dan en sosyete kot lape i renye e garanti en lavenir pli meyer pour tou dimoun e pour bann zanfan. Prezidan i kontinyen an dizan ki pour sa lazournen, dimoun i bezwen reflesir lo lenportans lape dan zot lavi, nou kominote e pei, osi byen ki pran kont konsekans negatif vyolans avek lager konman bann fakter prensipal ki kontinyen detri lanmitye e relasyon ant fanmir, vwazen e zanmi. Prezidan Ramkalawan i termin son mesaz an swetan tou sitwayen en bon lazournen lape e lans en lapel ki zot kontinyen promouvwar lape e fer en promes ki pou toultan mentenir sa lazwa de viv pour devlopman sosyal e ekonomik pei. Pour premye zour, Departman Lagrikiltir i satisfe avek lakantite dimoun ki pe montre lentere pour aste manze zannimo. Zot annan lavaler 18 container manze zannimo plis pour bann koson e poul an vant kot zot langar Providence. Langar Departman Lagrikiltir kot Providence i annan serten mouvman. Bann fermye pe pase pour demann lo pri e kalite manze, osi byen ki bann fermye ki ti pe profite pour aste manze ki zot bezwen. I ti plis bann fermye ki sonny zannimo kot zot lakour ki ti desann pour sa premye zour. Bann ki pa ti pe benefisye lo sibvansyon manze zannimo ki Departman Lagrikiltir ti annan pour bann fermye anrezistre. Depi bomaten, nou sipoze konmans ouver depi 9h30, me pour rezon lozistik, nou'n ganny en pti pe retar pour apepre 1 erdtan koumsa. E letan nou'n konmanse, within 10 minutes, nou'n kapab resevwar apepre 10 kliyan. Me selman laplipar i bann kliyan ki bann backyard farmers, i pa bann fermye ki pe prodwi an gran kantite. Me selman zot in call, bann gro fermye in call, in demann nou pri, nou'n kapab eksplik zot, donn zot bann pri tou. Pour le moman, sirtou bann backyard farmers, zot in war pour dir zot benefisye en kantite, akoz oparavan zot ti pe aste pri en pti pe eleve. Me la pour le moman, depi letan nou'n konmanse bomaten, zot in satisfe avek. Ti annan bann zofisye livestock la pour asiste dimoun e konsey zot lo ki manze i pli apropriye pour zot zannimo. Bann kliyan i bezwen donn lenformasyon lo ki kantite e ki kalite zannimo zot annan pour bann zofisye gete si i balanse avek lakantite manze ki zot pe aste. Pour sa premye zour, zot in vann plis bann manze pour poul ki sonnyen pour dizef. Bann fermye ki nou ti koz avek in dir ki zot vwar ki pri i ase rezonnab e ki zot krwar ki i bon ki Departman Lagrikiltir pe anmenn en pe konpetisyon lo marse pour ed fer pri manze zannimo abordab. Bann fermye Praslin in dir zot satisfe ki zot pou kapab aste manze zannimo avek STC a pri meyer marse, me pour zot lo zil i pou vin a en kou azoute. Sa i swivan lanons ki Departman Lagrikiltir ti fer yer konsernan bann fermye lo Praslin pou kapab aste manze zannimo atraver Biro Lagrikiltir Praslin menm. Laplipar fermye Praslin i aste zot manze zannimo Mahé avek Ferox ek LFL. Sa i akoz Praslin i annan zis en fourniser manze zannimo. Pri ki STC pe vann manze zannimo pou pli abordab ki sa bann landrwa, e zot pou kapab aste manze zannimo atraver Biro Lagrikiltir Praslin menm, apre fer laranzman pour kolekte kot warehouse STC Mahé. Sa pou fer ki zot pou bezwen peye pour sa manze ariv Praslin. Bann fermye ki nou'n koz avek i dir sa desizyon i merit ganny rekonsidere pour bann fermye ki travay lo Zil Pros. Zis de ki'n pare pour donn nou en interview. E Mahé i koute kot Ferox. Ou met ou larzan dan zot kont, zot anmennen, zot met lasose. LFL, ou bezwen pey 500 roupi sorti en sling, sorti Providence pour lasose. Ou bezwen pey bato, si ou napa transpor, Baie Sainte Anne pour anmenn isi, i kout en ta. Vi ki gouvernman i annan en warehouse Cap Samy, in fer vin manze zannimo pour tir sibvansyon, pour nou tou benefisye, tel ki nou Praslin, nou depans en ta. Me pran sa bann manze zannimo, met dan son store Cap Samy, fourni fermye Praslin. La mon a war pour dir en keksoz pe progrese. Kan i dir ou manze pe pli bon marse, ou bezwen pey, sorti al pey lagrikiltir. Sorti lagrikiltir, i al Mahé, Mahé ou bezwen pey en pick-up pour pran pour met lo bato. Lo bato ou bezwen pey bato ankor. Si ou napa en transpor, ou bezwen pey ankor. Kan i pou met 150 roupi pli ba ki sa ki Ferox pe vann, i pou still sa fer ou ariv pli ser akoz en pick-up Mahé napa pick-up pour ganny 300 roupi parey Praslin. Kot i bouze laba, i konmans dir ou 500. Mon pa dakor, mon pa dakor ditou ek sa sistenm. Amwen zot a met en warehouse isi Praslin, zot a met zot manze ladan, ou sa va al pran la. Apard konsern transportasyon, bann fermye in osi eksprim konsern ki napa manze bef e prenan kont ki Praslin i annan bokou fermye ki fer elevaz bef. Mwan, mon kontan in fer vini manze zannimo. Me selman zis pour poul, broiler, layer avek pork. Pour bef, mon pa'n tann nonmen. Alors ki konsesyon pe al ganny tire, mwan mon annan bef, ki mon pou fer ek sa bann bef? Ferox i fer vini pti poul pour mwan gannyen. Gouvernman pe anmenn zis manze poul li. I pa ni pe anmenn manze bef, mon annan bef. Si mon kit Ferox, kot mon pou gannyen pour donn bef? Tyermenn Lasosyasyon Fermye Praslin, André Sofa, i dir zot ava annan en diskisyon avek Departman Lagrikiltir pour vwar ansanm ki mannyer zot kapab rod en solisyon pour sa bann fermye. Manze ki'n anmennen i dan nou faver. In anmenn manze koson, manze poul, me malerezman zot pa'n anmenn manze bef. E letan mon'n asize pour mwan get pri, i pa bokou, me selman en roupi something par anba pri normal ki nou pe peye par kilo. I en ed si ou pe aste an gran kantite. E fermye zot menm napa konsern ek manze, me zot annan konsern ek lafason ki i pe ganny delivre. Parey mon'n dir ou, nou pey isi, e pour fer manze sorti kot in dir, anba Providence, i annan en zoli kou lo nou kou prodiksyon. Pe annan plizyer sanzman dan plan orizinal proze redevlopman lotel Reef Hotel Anse Aux Pins. Piblik pe kapab fer komanter e ekspekte sa plan konsep devlopman ki bann devloper sa proze in soumet avek gouvernman. Sa bann dokiman in mete kot de sant kominoter, sa i Anse Aux Pins avek Au Cap, e osi kot Departman Lanvironnman, Zarden Botanik. I annan anviron 4 an depi ki gouvernman in vann lotel Reef avek zann ansyen Premye Minis Maurice, Anerood Jugnauth, Krishna Malhotra, pour en sonm 6 milyon dolar. Sa lotel ti premye letablisman touris ki ti ouver Sesel lo en standar enternasyonal an 1972, avek 150 lasanm. I ti fermen an 1997 e ozordi i an rin. Bann devloper i annan plan pour demoli sa lotel e konstri enn nouvo a en kou anviron 58 milyon dolar. An Zilyet 2022, zot ti prezant plan redevlopman sa lotel dan en rankont piblik dan kad premye staz evalyasyon lenpak lanvironnman. Parmi, zot ti pe propoze pour fer de pti zil dan lanmer pour met bann vila lo la. Me swivan leokri sorti kot bann piblik, bann devloper in fer serten sanzman dan sa plan. I annan diferans. Parey avan, ti annan, nou kapab dir sa, ti annan de lebra, ouswa i annan de bout ki ti pe al ganny reclaim an deor. La, nouvo konsep ki'n ganny revize, i annan en bout ki vin par devan, i annan en miray, parey zot konnen, kot Reef Hotel existing i ete, i annan en miray, me selman la i annan en bout ki par devan sa miray ki'n ganny azoute. Olye al deor, i annan en bout ki en pe pli devan, devan kot miray i ete. Sa i sa bout kot in amande. Apre, lo kote, lo semen tou, i annan bann revizyon ki'n ganny fer. Dan sa proze, bann devloper pe propoze pour fer en nouvo miray ki pou agrandi propriyete sa lotel dan lanmer par 20 met. Lefet ki sa proze touzour dan staz evalyasyon lenpak lanvironnman, manm piblik pe ankor enn fwa ganny loportinite pour enspekte kopi nouvo konsep sa proze e kot zot osi kapab fer zot komanter. Piblik i enn bann stakeholders letan nou pe fer sa prosedir, e i enportan ki nou konsilte piblik. I annan plizyer fason konsiltasyon, e la nou ti'n fer en rankont piblik avan, la letan revizyon in vini lo konsep, nou'n pe remet a laporte piblik pour ki zot osi zot donn zot pozisyon, zot donn zot komanter lo la. So wi, piblik i enportan, i enportan ki nou konsilte zot parmi enn bann stakeholders ki enportan dan nou prosedir. La, letan nou fini, sa bann komanter ki nou pe gannyen, konsiltan osi i pou ganny sa bann komanter, konsiltan ki pe travay lo proze pou ganny sa bann komanter. Apre, letan i fini, bann komanter i ganny compile, zot bezwen met sa travay lo zot scoping report ki pankor donnen, an vi ki annan en revizyon dan sa konsep. Apard ki manm piblik pou kapab enspekte, fer komanter lo sa proze kot biro ladministrasyon distrik Au Cap ek Anse aux Pins e kot Sant Dokimantasyon Minister Lanvironnman, Zarden Botanik, zot pou osi kapab ganny kopi elektronik sa proze e form komanter ler zot kontakte Departman Lanvironnman. Manm piblik i annan ziska le 25 Septanm pour soumet zot bann komanter. Avek lapli ki pe tonbe pli souvan, i fer ki bann dimoun La Digue i ganny difikilte pour servi serten semen. Sa i sirtou dan landrwa kot PUC pe a se moman pas bann tiyo pour sistenm desarz. PUC i dir ki i pe fer son mye pour ki dan 2 semenn i remet semen apartir La Passe ziska Linyon dan son kondisyon orizinal. I fer anviron 7 mwan depi ki kontrakter PUC in konmans fouye lo semen prensipal La Digue pour kontinyen proze sistenm desarz sa zil. Zot pe fer sa lo semen ant ron-pwen La Passe ziska zis avan nouvo lopital Linyon. Tan ki travay pa fini, zot pa pe kapab refer semen parey ki i ti ete. E ler lapli i tonbe, parey sa bann zour ki'n pase, i fer li pli difisil pour dimoun vwar kote ki annan trou dan semen e i ranpli avek bokou labou e napa lot semen pour pase. Sa proze ki zot pe fer la, i byen li. Me mon konsern se semen li menm, ki mannyer zot pe antreprann sa proze. Mwan, mon krwar pour dir sa kontrakter in al en pti pe tro anto pour detri semen. Ou konpran mwan? Akoz letan ou gete sa semen, i en semen ki 20 pye larzer. Me mon pa krwar i annan en tiyo 20 pye ki pe pas anba la, i annan en tiyo 12 pous ki pe pas anba sa semen. Me pour ki rezon ki zot kraz sa semen antye, mon pa konnen. Me prezan sa semen i vin ensiportab pour nou kapab mont bisiklet. Pa zis pour mwan, pour tou zabitan La Digue, pour tou kliyan ki lo zil. Plizyer fwa kliyan pe tonbe, zanfan lekol pe tonbe devan mwan. Letan ou gete zot in pran semen antye pour fer sa proze. Si parey ou kapab vwar, ou pou mars ziska kot legliz, kot lekol, ou pran semen Zerof, ou pou gete kantite trou ki annan dan semen. How come ou pou kapab mont en bisiklet, ki ou pe konmsi up and down lo en moultard, me selman i pa en moultard. Kwa zot fini repase, rearanz li, met son bann tibik lo li, apre konstri lot bout, pa kit li dan leta koumsa. Mon pa tro konpran sistenm zot pe fer, me selman, parey ou'n dir, mon konpran en kote, wi, me selman pour fini sa bout, pour kit li dan leta, konnen leta lapli la. Mon pa konnen ki fason kapab aranz sa, me selman, sa leta ki ladan, menm si ou get deryer la, pour war kot in sek, in sek, in basen delo la, met later zot. Li sa, me sa i kontinyen desann li. Akoz i pa parey later, li desann, desann li. Ler desann, i kwe sa basen delo, sa bann trou ladan. Depi Lendi, ler lapli in pas en pe, kontrakter in tal blan d'Espagne dan bann landrwa kot i annan trou pour bous zot. Dan en kominike, PUC i dir kontrakter i devret pe bous sa bann trou toulezour, me lapli pe met zot retar. Travay lo sa morso semen i ekspekte konplete dan 2 semenn e semen ava retourn normal. Zot sipoze grade sa semen zot. Zot napa lekipman pour grade. Atraver Msye Valmont, nou'n fer li koz ek Msye Gregory Albert pour nou ganny prete sa loader ki la La Digue. Sa grading ki la, loader ki'n fer. Apre, kontrakter in pase avek roller, zot in peze, zot in bous bann trou. La i usable. Nou pral fer menm keksoz laba anba. Nou pral koup li demen, fer li desann, pour nou kapab fer li vin pli usable. E apre, kontrakter will take it up as and when ki annan trou, zot a maintain, zot a maintain, ziska ler nou bezwen refer grading ankor. An menm tan ki pe enstal sewage line, nou pe pas tiyo pour delo. Nou pe pas tiyo pour elektrisite. Nou pa anvi ki nou fer parey in ganny fer dan lepase, kot bomaten marye i met koltar, apremidi PUC i vini, i vin kase pour li enstal en tiyo. So nou pe cater for anything ki arive dan lefitir. Mon a donn ou en legzanp. Ozordi nou bezwen tiyo pour sorti kot desalinasyon, pour nou al anler kot basen, kot PUC tret delo. Pour nou kapab ogmant kapasite delo, Pour dimoun ki dan plato la kapab ganny presyon pour zot bennyen, akoz bann dimoun ki anler dan housing estate napa presyon. I annan booster pump ki pe vini, e nou, nou bezwen fer sa travay. Administrater distrik La Digue, Barbara Baralon, in ganny bokou konplent konsernan kondisyon semen. I dir napa lot fason pour fer sa proze semen, sirtou la avek lapli, e demann bann rezidan pour annan en pti pe plis pasyans. I anmenn bokou lenkonvenyans dan nou lavi toulezour, me selman nou bezwen annan en pe plis tolerans, en pe plis pasyans, akoz finalman, ler sa proze pou fini, nou tou nou pou kontan. E mon pe osi lans lapel ek lapolis pour donn en pti pe plis sipor lo semen pour ede ek sa bann traffic flow, parey nou dir, ki keksoz i ava al en pti pe pli vit e tou dimoun i ava satisfe. 250 tonn blan d'Espagne in ganny rezerve pour aranz bann semen segonder La Digue, kot i annan bann trou e pe akimil labou. Sa semenn, depandan lo letan, de kontrakter pou konmans met sa bann blan d'Espagne dan diferan lokasyon ki Lazans Transpor lo Later in idantifye. Sa bann disab i sorti kot pe fouye lapas dan kad proze lagrandisman por. Zofisye lyezon pour La Digue, Lonce Micock, i dir ki sa bann semen i enkli Upper e Lower semen Morin ek semen Zerouf. Nou pou konmans avek network Cocoyebri pour nou bous sa bann trou. Epi i annan dan kwen laboutik kot Madanm Milena, i annan en semen la. Li osi tou i pe al ganny mete. E apre i annan enn de lezot dimoun ki ek lapli in ganny afekte, ki'n anvoy portre kot nou kot DA, e zot osi zot pou ganny led. E la mon pe koz semen simityer, laba anler i annan en pe dega ki'n arive ek lapli, zot osi zot pou ganny en pe disab pour zot mete. Sa se SLTA ki pe responsab peyman tou keksoz. Lagreman in ganny fer ant de kontrakter La Digue, ki annan gro masin, ki annan excavator, pour zot konmans sa travay. Sa de kontrakter pa kontrakter ki pe fer travay PUC? Non, napa nanryen pour fer kontrakter PUC, sa i de Digwa, e mon kapab nonm zot non, se Msye Luc Ladouceur ek Msye Richard Missa. Vis Prezidan Ahmed Afif in donn Lasanble en revi lo performans bidzeter pour sa premye 6 mwan sa lannen. Msye Afif ti fer sa prezantasyon lo non Minis Finans ki pa dan pei pour le moman. I ti dir ki gouvernman in fer en sirplis bidzeter pandan sa premye 6 mwan 2023. Dapre Vis Prezidan Afif, sa i vedir ki pei in ramas plis reveni ki ti'n prevwar e in osi depans mwens ki gouvernman ti pe antisipe. Depans gouvernman pandan premye 6 mwan in toultan pli ba par rapor avek depans pour dernyen 6 mwan. E sa i en tandans ki persiste, me avek letan nou'n vwar ki bann minister, departman ek lazans pe kapab amelyor zot prozeksyon, ki an retour i amelyor prozeksyon ki Departman Finans li menm i fer. Mr Speaker, baze lo revi milye lannen ki Minister Finans in fer ansanm avek tou lezot minister, departman ek lazans, gouvernman in vwar ki i pou kapab redwir serten depans, fer en pe plis savings lo bann proze ouswa progranm ki pa pou materyalize sa lannen, ki fer ki nou pou kapab akonplir nou target fiskal. Antretan, Vis Prezidan Afif in enform Lasanble ki i annan serten realokasyon bidzeter ki zot bezwen fer, sa i ki gouvernman i kapab fer en demann pour en bidze siplemanter. Gouvernman pe fer en demann pour en bidze siplemanter an akor avek seksyon 154(6) nou Konstitisyon pour en sonm 275 milyon 506 mil 848 roupi e 63 sou. Sa pe ganny finanse par en rediksyon dan depans dan bidze pour en sonm 621 milyon 370 mil 992 roupi e 77 sou. Sa i fer, Mr Speaker, ki ozordi mon pe prezant avek sa Lasanble en rediksyon 345 milyon 864 mil 144 roupi e 14 sou dan bidze 2023. Lasanble Nasyonal in rezet en mosyon ki pe demande pour retir en SI oubyen en lenstriman legal ki parmi lezot, permet delivre bann kourye portaport. 10 manm US in vot pour, 22 manm LDS in vot kont, e i napa dimoun ki'n, epi lezot dimoun in abstain. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti'n anmenn en mosyon pour retir sa S.I. an dizan ki sa lezislasyon pou met en lot kou lo manm piblik e ki gouvernman pa'n konsilte ase avan anmenn sa morso lezislasyon. Dan tandans deba ki'n swiv, bann manm US in al dan laliny zot dirizan e lot kote pwen i ki i annan konfizyon e pou napa kou anplis lo konsomater. Si ou pe koz lo azout bann fee, si ou pe koz lo en mezir ki fer monte bann fee, si ou pe koz lo en mezir ki pe rod fason pour gouvernman kolekte plis larzan, si mwan mon en endividi mon pe pey plis pour en servis, mon pou pas kou mon servis lo mon konsomater. E si mon pas kou mon servis lo mon konsomater, i fer ki mon konsomater pou pey plis. Me ki lenpak sa i annan par egzanp, Mr Speaker, ler ou get bann konsomater ki reste Praslin, ki reste La Digue? Sa S.I. i dir ou koumsa pour dir, si ou pe get seksyon 5(2), i dir, "Subject to regulation 4(2), all courier services shall deliver the postal articles at no cost to the customer." Ki kou ki zot pe koz lo la? Ki mannyer sa pou fer pri lavi ogmante? Si nou ti napa en devwar responsab, nou ti pou les gouvernman vin ek tou son bann Bill, son bann S.I., les pase, si i afekte Seselwa, nou, nou ti pou dir, be sa pa konsern nou, les li, Seselwa in deside elekte son gouvernman, les zot ek zot roten ki pe fwet zot. Mon reasir piblik Seselwa ki sa regilasyon 56 i pa fer provizyon pour okenn kou adisyonnel pour clearance avek door-to-door delivery, akoz lopozisyon in konfiz sa sistenm Express Courier Module ki ti pou ganny etabli apartir le 1 Septanm, me ki dezormen i on hold avek S.I. 56. E ki nou'n vwar, lopozisyon in deza dan gouvernman, zot ti kapab lev telefonn, call kot Trade, ganny sa leksplikasyon. Eski i mal pour mwan konman en lezislater, ler mon war en konfizyon pe souleve parmi en sekter, mon asize lebra krwaze? Eski i mon devwar pour fer rol gouvernman? Oubyen eski i devwar gouvernman pour li sorti e piblikman eksplike kwa ki'n arive? Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki napa okenn desizyon ki'n pran pour donn kontra okenn lakonpannyen etranze pour fer proze devlopman lo zil Assomption. Vis Prezidan Afif ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal yer e i ti pe reponn en kestyon MNA US Wilbert Herminie ki ti oule osi konnen ki Lasanble i ganny en kopi sa kontra. Eski Vis Prezidan i kapab dir sa Lasanble lekel sa de lezot lakonpannyen ki'n montre lentere dan sa devlopman lo zil Assomption? E eski Lasanble i kapab ganny kopi sa kontra ki'n sinyen ant sa lakonpannyen Assets e gouvernman Sesel? Ti annan en lakonpannyen e en biznesmenn Seselwa selman ki'n montre lentere pour devlop Assomption swivan legzersis resan pour lans en lekspresyon lentere lo Assomption. Me ti annan selman en sel soumisyon formel an ekri kan lof ti ekspire le 3 Out 2023. Enn parmi sa de ki ti montre lentere, me pa ti fer en soumisyon an ekri, sete sa biznesmenn Seselwa ki ti eksprim son swe avek IDC ki son non i pa ganny devwale piblikman lo medya nasyonal. Nou pou respe son demann pour pa devwal sa piblikman, me, Mr Speaker, mon lofis ava enform Lasanble lo idantite sa dimoun atraver en let ki mon swete i a reste selman pour lenformasyon bann Manm Lasanble, tou an respektan swe sa sitwayen prive. Sa lakonpannyen ki'n montre lentere e fer en soumisyon se Assets Real Estate Development, WLL, ki anrezistre an Qatar. Mr Speaker, napa okenn kontra ziska prezan ki'n sinyen avek sa lakonpannyen ek Gouvernman Sesel. Sesel pe kontinyen entrodwir nouvo fason fer pour redwir litilizasyon sibstans ki afekte kous ozonn. Bann teknisyen refrizerasyon in swiv formasyon SIT pour konn plis lo ki mannyer pour travay avek bann nouvo gas ki pa afekte kous ozonn. Sa i enn parmi bann aktivite ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in organize pour komemor 36 an le 16 sa mwan depi ki bann pei e lorganizasyon in siny Protokol Montreal pour protez kous ozonn. Sesel li pe selebre 30 an depi ki in ratifye sa protokol. Ti annan en seremoni yer apremidi pour selebre sa. Laklas teori e bann formasyon pratik i bann aktivite ki 14 teknisyen refrizerasyon in fer sa lannen, kot zot in aprann fondasyon zot louvraz e pour met zot pli azour avek devlopman dan sa sekter. Sa i enkli bann nouvo gas ki apel hydrofluorocarbon e ki mannyer pour servi li, vi ki en gas ki danzere. Sa gas i normalman servi dan sistenm ki donn lafreser akoz zot konsidere koman en pli bon alternativ. Sa i akoz i pli an sekirite pour nou kous ozonn ki bann sibstans ki normalman servi dan fridge e aircon, parmi lezot ki afekte nou kous ozonn e ekspoz nou avek bann reyon iltravyole danzere sorti dan soley. Laplipar teknisyen i annan konnesans dan refrigeration, air conditioning. Me zis senpleman pour zot, pour rezon safety, nou fer sir ki zot swiv bann guidelines pour anpese ki nou annan okenn leaks, okenn esapman gas refrigerant dan sistenm. E laplipar teknisyen i santi zot privilezye pour zot kapab ganny sa kapasite pour kapab travay avek bann nouvo gas, akoz nou annan en gro problenm kot bann kliyan ki nou konsomater, zot en pe per pour travay, pour zot, kan zot tann non bann nouvo gas ki flammable, ok? So bann teknisyen, sa bann dimoun ki pou al devan zot laport, pou al fer sa bann louvraz, alor zot bezwen ganny kapasite pour zot kapab eksplik sa bann kliyan ki bann diferan lavantaz of sa bann gas e ki bann dezavantaz ki zot bezwen veye, ou bann fason pour travay ki pou anpese ki annan okenn domaz dan zot lekipman. Sa latelye i enn ki siport sa bi Protokol Montreal pour redwir nou prodiksyon, konsomasyon e emisyon bann sibstans ki afekte kous ozonn. E dan en seremoni, bann teknisyen in resevwar zot sertifika pour rekonnet zot travay. Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima, Flavien Joubert, i dir ki gouvernman i angaze pour asire ki Sesel i akonpli bann lobzektif Protokol Montreal. Our work is far from over. While we celebrate our achievements, we must remain vigilant in our efforts to protect the ozone layer. The threats to our environment are evolving, and new challenges have emerged, such as the illegal trade in ozone-depleting substances. Climate change, too, poses a grave threat, as it can exacerbate ozone depletion. Seychelles will continue to do its utmost to live up to those ideals and live up to the goals of the Montreal Protocol. Pour komemor sa lazournen ozonn, i ti osi annan en lot aktivite, sa i en konpetisyon sanson, espesyalman pour bann zenn. Se lekol Plaisance Segonder ki'n vin avek zot prop band e pe sant zot sanson konpoze baze lo kous ozonn. Zot in sorti premye dan kategori lekol segonder avek zot sanson lo ozonn. Zot parmi diferan lekol ki ti'n osi resevwar pri. Sa konpetisyon in an partenarya avek Minister Ledikasyon. Sa i zanfan sorti segonder e primer, lekol prive e piblik in partisipe. Kordinater Ledikasyon pour Devlopman Dirab, Lindina Essack, in dir ler zanfan i konpoz e ekri zot sanson, zot osi dekouver lenportans nou kous ozonn. Zot bezwen fer resers pour zot konpoz zot sanson e apre zot bezwen edik piblik. Savedir sa sanson osi i en fason pour edik piblik lo lenportans pour protez nou ozone layer. E sanmenm sa ki nou'n fer an konpetisyon, i fer toulede. Savedir zanfan, akoz i enportan osi ki zanfan i edik zot lekor osi, zot aprann, me osi enportan osi pour zanfan senm sa mesaz avek manm piblik pour dir nou bezwen protez nou ozone layer. Pandan sa seremoni, i ti osi annan performans artis lokal. Lekol primer Cascade i benefisye avek en nouvo laplenn ki pe ganny konstri dan lakour lekol. Sa proze pe sponsor par de lakonpannyen konstriksyon, UCPS e Harry Builders, e zot pe osi ganny sipor bann paran sa lekol. Ansenyan pour ledikasyon fizik kot lekol primer Cascade, Anna Barra, i dir ki i annan 4 an depi ki lekol pe demande pour annan en landrwa spesifik pour fer zot bann aktivite fizik e lezot aktivite rekreasyonnel. In osi azoute ki sa proze i zis premye faz e ki zot osi pe rod en court pour diferan aktivite sportif. Anna Barra in osi dir ki sa bann proze i ava ed zot osi dan zot lalit kont obezite dan lekol. Mon remarke la Cascade i annan en kantite potansyel, i annan bokou potansyel, me la mon war nou kapab train, akoz oparavan nou pa pe kapab ni train, nou napa en landrwa zis nou partisipe, menm si nou sey nou mye, swa nou bezwen al anba laba, e sa playing field ki la i pou ed marmay pa zis dan leson PE, me apremidi, marmay napa nanryen pour zot fer, la zot kapab zwe en pti foutbol, goli anler dan letaz, la goli a desann anba. Mon konnen marmay antye taler, zot tou zot pou kontan pou vin kot mwan. Mi si pou zwe foutbol, akoz vi ki sa term i annan foutbol, mon ti pe kas latet, kot pou al fer foutbol la. Be la nou annan en landrwa, avek lagras Bondye, ki ava ganny maintain, fini ganny aranze, nou kapab konmans nou leson normal. E mon remersye sa bann dimoun ki'n fer sa, akoz i annan bann dimoun ki'n konmanse, i pa'n fasil, zot in tir sa concrete, i ti concrete la deryer. I annan dimoun ki'n vini, mon remersye zot ki'n tir sa concrete, e la nou war head teacher avek management, i konnen mi sa deryer zot toulezour, pa pou gannyen, ler lebra i tonbe, la UCPS in fer sa gran zefor, in met sa pour mwan, mon krwar lekol i overjoy, tou dimoun ti anvi, akoz nou pe lager pour nou ganny en multipurpose court avek en laplenn pour zanfan kapab fer PE, akoz napa, nou pa kapab fer nanryen, PE, mon bezwen sey rod bann pti zwe, kas dan latet, i pa vreman fasil. La mon krwar nou egal avek bann lezot lekol, nou a ganny en pti laplenn, Bondye pitye, nou a ganny nou multipurpose, nou a kit dan son lanmen, e mon vreman kontan. Zesper pour sa laplenn, e ki la mon krwar ki lekol Cascade antye, nou byen kontan ki nou kapab ganny sa laplenn, ki nou kapab fer tou nou bann extracurricular activities ki toultan nou ti pe dezir pour nou fer. Lapolis pe enform manm piblik ki car park gymnasium pou fermen tanporerman demen apartir 5 er bomaten ziska 1 er apremidi. Lapolis pe demann manm piblik pour servi lezot fasilite parking pandan sa letan e i pe kont bokou lo sipor e korperasyon manm piblik. Ti dernyen size dan bilten, parey labitid, nou pou annan nou nouvel sports dan en pti moman. Mersi pour swiv bilten.